Amon bagai oro sub center ro talarena nangka. Bro oro tini sub center talamar mangka. Sub center rekha, barwale rekha, jai primary rekha, tinta jaga sasi bro musa dasa karena mani kuspan dasa kere. Taba oro single kaisa tongo aro pano ridiman abu buni sana. Oro sini Arjun Parwa. Ini seng hotat sa pai, jeng tini hotat sa kenalai mani tini punggo. Je oro jaga sel sub center malik rok talare mani beparti. Karon mau to agi CPM rok borno jaga ni mongoi kaisa sakri na ni gosi thangmani au kintu borno rolia. Haini bagai seng tabuk haini hai seng oro Bortoman Sarkar BJP Sarkar ni torok haite seng sini Montri rokni tuifang bai seng tabuk lagi jang bai seng oro tini phai nai phaika phai nai phaini bisingo seng malik rok bai salai phaika salai nai seng solution khailekha be malik rok bo gosika borok pro bai sini nai ge seng joto sambab borong bagai seng haino borong solution tlangnang bagai mane seng jesta khainai nai aboni bagai seng oro jaga tini ma phaida joto na hambai.